Moin tosamen, ik bün wedder de Harm. Vandaag speel ik wedder LS17 op Platt op de Südhemmern. Ja, leve Lüüd, ik bün fertig. Un zwar nich nur physisch, sonnern ok mit Feld Nummer 1. Oder mit Slag Nummer 1, wi proten ja Platt hier. Un hebb jetzt 'ne ganze Wiel biseten. De annern beiden Hölpers, de bi 23 un 29 beschäftigt weern, de sünd al lange fertig. De Axion 900, de steiht hier al un wacht, dat he anfangen kann to düngen. Un wenn ik dat hier fertig hebb, oh Mann, Entschuldigung, denn do ik noch en bietjen dat Veeh versörgen un denn is et goot ween. Ik will nämlich noch jagen. Ik hebb mien Flug bucht na Australien. Dor gifft ja so Probleme mit verwilderte Zegen. Un dor mutt noch wat maakt worrn. Ik bün dor lange nich mehr ween. Dor kann man nu Lickstene opstellen, ut Solt. Dor kann man de mit anlocken. Un de will ik mi opboen. Dat worr ik ok woll opteken. Denn köönt ji dat ok sehn. Oder ji hebbt dat villicht sogor al sehn. Dat mööt wi denn mal kieken. Aver ik glööv, ja, kann ween, dat ji dat al sehn hebbt. Ik hebb ja nu weer bold annerthalf Weken Vörsprung mit LS un denn kann ik ok wat anners spelen. Ik hebb ok noch en nee'et Projekt. Mien nee'et Spööl haalt, wat letzte Maand rutkamen is. Op Düütsch würr dat heten, wacht mal, mutt ik mal even kieken. Wo hebb ik den Zedel? Op Düütsch würr dat heten: Was bleibt von Edith Finck? Wo heet de? Edith Finck? Edith Finch, genau, Edith Finch heet de. Dat worr ik disse Daag ok opteken. Un Obduction steiht ok op 'n Plaan. Obduction is al wat öller. Obduction worr ik op Platt spölen. Un denn Was bleibt von Edith Finch, dat spööl ik op Hoochdüütsch. Wiel Obduction is al wat öller, dat hebbt vele seker ok al op Hoochdüütsch sehn. Dat kann ik op Platt spölen. Un Edith Finch spööl ik denn op Hoochdüütsch. Un The Hunter weet ik noch gor nich. Ik glööv ok op Platt, dat weet ik nich. Aver The Hunter hebb ik, glööv ik, dat letzte Mal hebb ik dat op Platt spöölt, ne? Weet ik jetzt gor nich. Wenn ik dat dat letzte Mal op Platt spöölt hebb, spööl ik dat dit Mal mit de Zegen op Hoochdüütsch. Mutt ik mal sehn. Mutt ik mal kieken. So, op jeden Fall, ik bün mit Plögen dör. Ik hebb vandaag genoog plöögt un in disse Staffel, ik hebb keen Bock mehr to. De nächste Staffel, de fangt denn an'n nächsten Dag an, also ingame mörgen. Un denn hoop ik ja, dat dat dröge is. Denn will ik de Fermentierer alle beide vulljagen mit Gras. Un dat wi denn, nee, Sünnenblömen hebb ik, glööv ik, al in'n Bunker. Dat wi denn hier Raps un Sojabohnen ernten köönt. So. Durch. Jawoll. So. Hallo? en Punkt setten. Geiht wieder vörn. Afsekern. So. Dat is Feld 1. So. Denn maakt wi 01. Twee Streken. Feldarbeit 6 Meter. 6 Meter is, wie jo denken köönt, de Arbeitsbreite. So. Ja, dor is Feldarbeit 6 Meter, genau. Goot, goot. He is fertig. Yippie! Nu will ik den Hölper noch em togange helpen hier. Un denn maak ik noch en beten dat Veeh sauber un denn hett sik dat. So. Du büst dran, Olle. Balla, balla. Ja. Will ik ok noch mal wat dreihen hier, dat ik dor vernünftig liek inkaam. Oh. So. Hoi. So. De is nu 'ne ganze Wiel beschäftigt hier. Jo. Alle sitt hopen. So. Ik heff et schafft. De Hölper, de mutt noch 'ne Stünn. Oder villicht ok noch en beten Modderbodden vörn. Ja, dat köönt wi natürlich noch maken, noch 'ne Laag Sand vörn. Na, jetzt wackelt de. Wat hett de nu denn weer? Is so goot gahn, de ganze Dag, un jetzt fangt he an to bocken. Nu geiht los, seht. Nu hett he irgendwo en Problem. Mutt de Meststreier noch em waschen. Oder de Ploog, beter geseggt. So. Dille, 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 dille. Ja. De lett gor nich smerig. Ach nee, dat regent ok ja. De mutt ik ja egentlich gor nich waschen. Na ja, bi de Snee is doch Solt an un so. Denn doot wi eenfach dat Solt ofspölen, genau. So. So, denn kann dat Ding in de Schüre. Ah. Is de Ding so afholt un hett dat Licht brannen laten, du. Dat is doch. So, open. Egentlich mutt ik dat hier ja mal en beten oprümen hier. Dat steiht all dörchenanner. Kumm du mal even her. Ik bruuk di mal even kort. So, ah. Wi köönt dat ja mal even opstellen in de Riegenfolge, wie man dat sofort bruukt. Also as eerstes bruukt man de Meststreier. Du musst dor weg. So. Dor möten denn de Meststreiers hen. Ja, dat weer Schiet, nee. So nich haben. So, ruhig en beten mehr Platz laten. So. Meststreier Nummer een. Ups. Meststreier Nummer twee. Ja. Ja, en beten mehr Platz laten hier, sünst steiht dat all naher to eng, dat schull ok ja nich. So. Un de Mestdreier heff ik dree Stück. Lett jetzt en bietjen dämlich, wat ik hier maak, aver dat is jetzt ok Mestdreier Nummer 3. So. So. Denn Ploog hebbt wi tweemal. Dat olle Ding, dat kummt hier sowieso weg. Den mag ik nich, dat hier de een, dat is en Kuhn, dat Kuhn DLC. Aver dor mutt ik mal sehn, of, ja, hier kann ja liek goot. So. De mutt weg. Ups. En bietjen schieterig worrn. So. Dat is Ploog Nummer 1. Ah. So. Jo, dat lett goot. Also, wi stellt dat mal so an. So, Ploog Nummer 2. Kummt dor denn ok tegen. De Seimaschien hier mutt denn weg. So. Oh. Oh Gott. So, dor mutt Ploog Nummer 2 tegen. Ey, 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 jetzt is ok de ganze Schiet hier weer scheef, ey. Ach, goot gahn. Butenansicht, ik glööv, dat, ah, kumm, ik jetzt. Oh Gott, heff ik gor nich infohren. Wöör ik so mit apen Ploog na Huus hen jaagt? Nee, dat mutt ik anners. Dat is Schiete so. köönt wi nu rückwärts fohren. So, Proov Nummer 2. So, wa? Ja. Passt ok. So, dor mutten denn de Grubbers tegen. Wat is los? Ach, dor achtern is de Grubber. Ik wull jetzt noch schreien, wo? Kiek bi mi. Ik weet nich, worüm. So, von dissen Grubber heff ik jetzt bloots ene. Dat word sik aver noch ännern, dor will ik nämlich twee von hebben. Nu mutt ik oprümen hier, nu is keen Platz mehr, dat geiht so nich. Geiht so nich. Oh Gott, dor kumm ik doch nie mit ut hier. Oder? So. Ja. So richtig. Is hier 'ne Döre? Dor is 'ne Döre, dor mutt ik rückwärts dör. So word dat nix. Oder wacht. Ja, ik mutt dör de Döör dör. Oh. Ja, ik glööv, dat Spööl is in'n Moment en beten överfordert, wiel ik noch open. So. Ene. So, sall he denn tegen? Eerstmal, he word aver ja weer verköfft. Oh, aver vull dortegen. Ah. So. Oh. Oh, ik mutt dor in. Wenn dat man jetzt wat word. Bitte. Na, eenfach mal wieder fohren. Ey, dat geiht. Nee, geiht nich. Ah. Grubber 2. Un dor kummt denn de Seimaschien tegen. He mutt rut hier. De hett doch gor nix verloren. He doch, he mutt weg. De mutt hier irgendwo rin. Oh, dat weer de Wand. Jo. So instellen, dat dor noch en Ladewagen twüschen kann. Ik weet nich, heff ik hier al inkeken? Hier heff ik mien, na, kumm her. All, wat man so bruukt, dat Maihwark för Gras, Hei, Stroh un so. Dat heff ik mi hier instellt. Dat ik dat hier en beten dörorganiseert krieg. Ik finn dat nämlich sünst all gor nich weer. So, un denn de Seimaschine hier. Hier för de Tuffels, de krieg ik doch gor nich mehr in, ey. Kumm, gah wi open. Jo, de schall goot. Ene Seimaschien. Wi mööt noch ene mehr hebben hier. Oder heff ik för de Mais blots ene? Dor is noch ene. Motor Abwechslung John Deere fohren. So, ik glööv, dor kann ik al von hier rinfohren, wa? Oh. Oh, över den Findling weg hier. Nee. Nee, nee. So warrt dat nix. Ja. Na. Nu haak ik an de Döre fast. Kumm, passt doch. So. Von de för Mais un so, dor heff ik ja bloots ene Maschine. Denn passt dat ja jetzt, ne? Dor kummt doch de ene Mähdrescher hen, de noch över is. Ja. Passt. Allens, wat man för't Ackerland bruukt. Dor kummt noch de Mähdrescher hen. Fertig. Ik bün begeistert. Ach, dor achter mutt ik hen. So, denn köönt wi de Treckers ok inlagern. De John Deere. Hett hier sien Plätzken. Hopentlich denkt de doran, dat de mörgen fröh tanken mutt. So. Mien lüttken Smusetrecker. De kummt natürlich hier rin. Man jüst, dat he dor ingeiht. Hopentlich geiht de Döör noch dicht. Ja, geiht noch. Licht ut. Is ut? Ja. So. De ene Claas kummt dor noch tegen. Steiht hier sünst noch wat, wat ik weten müss? Nee. So. So, nu word aver Tiet, dat ik Sluss maak. Un wenn ji jo interesseert, na, oh, Entschuldigung. Wenn ji nu weten wüllt, wo 't wiedergeiht, denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an. Hier köönt endlich ok dree rin. Ja, dree is to eng, aver dree kunnen dor ingahn. Ach, is goot. So, ja, denn würr ik seggen, wi seht uns in den nächsten Deel, wenn ik hier noch rutkaam. So. Bit. Ups. Dahan, winke.